Tahukah kamu, burung hantu ternyata tidak bisa melirik. Mata mereka berbentuk seperti tabung dan menempel kuat pada rongga mata, jadi mereka tidak bisa menggerakkan bola matanya ke kiri atau kanan seperti kita. Tapi jangan salah, sebagai gantinya, burung hantu punya kemampuan super. Mereka bisa memutar kepala hingga 270 derajat tanpa melukai leher atau pembuluh darahnya. Kemampuan ini membantu mereka mengintai mangsa dari berbagai arah dengan sangat presisi, bahkan dalam gelap. Itulah yang membuat burung hantu menjadi pemburu malam yang sunyi, tajam, dan misterius. Keren banget kan?